What's up, yo? Kembali lagi bersama kami, Urang Awak, dalam segmen Parangai Urang Awak Jilid Duo. Nomor satu, urang iya, awak iya pulo. Nan partamo, awak iyo, inyo iyo pulo. Ndak namuah nan tiga deh. Oh, jadi a nan ado dedak urang, inyo ado pulo. Inyo ado pulo. Ha. Iyo urang, iyo awak, ado deh. Ah, iyo. Misalnyo kok urang kok mambali HP baru. Ah, tu. Ah, nampak urang HP baru. Itulah contoh, eh. Inyo ndak lo namuah tingga deh. Ah, inyo itu taragak deh bali itu. Misal awak duduak rami-rami kan. Pokok a nan awak carito, inyo ado lo di situ langsuang. Jadi tahu sado. Lah baliak dari pintu inyo, eh. Nah, itu. Seakan-akan, eh, beda-beda sangenek lah inyo jo nan apo tu nah. Ambo sia? Ang sia! Kamari tahu kasadonyo. Nan awak kakok dah nyo lah pernah lah dulu kan itu. Kau ngajo kok balantak lah urang, nyo balantak pulo. Soto lah balantak. Ha. Kok ba-HP baru urang, nyo ba-HP baru pulo kan. Oh, jadi intinyo mangajo urang soto. Pokok ado inyo di situ, ado. Ado. Terlibat inyo. Terlibat sado, kan. Inyo batanyo ka awak namo urang. Ah, tu inyo lah nan jawab kali kan. Oh, bakacuang siko, eh, mangecek surang tu, ah, batanyo siko, ah. Ah, tu. Jawab nang surang. Nomor dua, tipe-tipe pemain game. Ah, ciek lai. Nan hobi main game, ah, namo ka, bajam-jam ka, sampai subuah lagi. Game-game online ko lagi. Amuah inyo batanggang sampai pagi ka, sampai angek HP ka. Sakau nak buka game itu, sakau, eh. Sakau nak buka game. Amuah baabih piti untuak mambali skin. Nah. Nyo kini main itu porolu skin daripado skill lai. Kok, ah, namo, kok lai mauntuang namo, eh, ajak-ajak, ah, sa namo. Just no limit. Ah, just no limit. Ah, kan ado asie nyo nak. Nan awak siko ko, ah, kini. Ah, pangonang guna den. Nan apo ajo lah, nan bermanfaat ajo lah kalau ndak ba main game dah. Yo, sekadar ajo. Kok ndak, lai saduduak dah mau buka HP main game. Ah, namo basalah nan sadang main game tu, deh. Ah, ado lai mariko ciek lai, ya. Ah, dia. Nyo main pakai wifi, ya, nak. Ah. Tu wifi tu rami-rami, nak. Sorang urang lah, kok mandownload urang situ, kok no streaming urang tu, sorang urang, nak. Nyo boleh minum, eh. Ah, nyo lanjut. Sorang inyo tu hak sorang-sorang tu. Ado lag nyo game ko nak, teman togang kan. Ado heboh tu. Sia download, sia niak. Ah, urang-urang tu lah tu. Eh, bantuak inyo punyo wifi. Bantuak inyo punyo wifi tu. Yo, kok ka main namo, eh. Togang-togang HP, eh. Yo, pakailah data sorang-sorang. Ah, lah jo dah nyo ndak bapaket tu dah. Tu baboli jo skin niak, skin taboli. Eh, paket ndak? Eh, paket ndak. Taboli deh. Ah, yo, jua HP ang bali paket. Ah, iyo. Nomor tiga, knalpot godang. Ah, lah guno nak duk knalpot godang tu, eh. Kok dapek namo deh? Ditompek lah, cek. Ah, ditompek. Ah, kok iyo kalian taragak bagi knalpot godang tu, eleng jalan deh, bawa lagi. Gedeg, gedeg, gedeg. Ah, itu dia. Nah, lain masih piti ko ndak? Iyo. Muat, muat. Jadi, dia ada tu dah. Honda mangkek-angkek nak bapakai knalpot godang. Bisuak pagi dapek dok ka manggaleh. Ang kok jadi anak, jan manyusah anak. Lemo sabik. Ha, ado dulu. Lemo sabik namo. Ah, pulo lemo sabik dah. Ah, sabik dan lemo dulu. Eh, ndak, ndak itu. Ndak jai. Iyo, tu, Pak. Awak ndak lo lemo sabik, ya? Ha, baa nan lemo sabik tu? Baa pulo nan lemo sabik tu. Jadi, contoh mereka, ah. Inyo ado rokok, kawannyo ado rokok. Ah, jadi rokok duduak rami-rami ko. Rokoknyo disuruaknyo kan, rokok lo ditandannyo sabalik. Indak kalua rokok oleh, pulang ajo nyo di rumah bisuak ko leh. Rokok cako di rumah disok gitu. Di rumah disok ko leh. Pokok ndak ampiang-ampiang urang itu leh. Ampiang urang itu gaya den, den ado rokok leh, ado. Jadi batanden kawan dulu. Batanden kawan. Batanden. Baru rumah leh kalua rokok leh. Ah, kalua rokok. Samo codiak buruak namo deh. Ah, itulah samodel-model itu je lah urang kan. Inyo tu agak konyang tapi namo babih deh. Ah, namo babih deh. Nyo itulah. Urang kan songa juo ang namo ajak iko ke. Iyo. Ah, pandai pulo ang maambiak ati urang ko, kok disuruahnyo namo, ah, apo iyo. Ang kan ndak ado, ang kan ndak piti namo dah. Nan kami lai piti namo mamboli sang ndak juo dah. Ang lah pasti ndak piti doh rumbak den. Saliang kok saliang namo dah. Tiko awak ndak ado, inyo ado. Ah, iyo. Tiko inyo ndak ado, awak ado. Ah, iko ndak. Iko ndak ado sado. Ndak ado sado, kan ndak mungkin ya lah. Lah, nan ka muko bae dah. Nomor lima, Playboy. Ado pulo tipe urang beko, inyo tampang ndak sabara, cewek ndak banyak pulo. Tampang ndak sabara, cewek ndak banyak pulo. Iyo, tagak-tagak jadi playboy pulo gitu. Berarti awak leh. Iyo nak. Tu nah, tampang ndak sabara, cewek ndak rancak pulo. Ndak rancak pulo, ndak banyak pulo. Ndak banyak, ndak banyak pulo. Pitih ndak pulo ado lah. Pitih ndak pulo ado. Manandeh pulo. Alah tampang ndak sabara, cewek gonti-gonti. Ampia tiok bulan gonti-gonti cewek. Pitih dikecek ado ndak pulo banyak. Inyo nan badusi nyo omoh pulo. Mungkin pandai caro ngecek ke nyo kan. Iyo. Berarti cewek ko jauah lah bingung baa inyo di bawah. Ah, iyo. Cewek pangalo ka rami. Kodok di bawah oto tu. Duka, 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 dompet, duka aja. Banyak nampak dah wajah itu, eh. Cewek yang bingung tu si baa gini tu. Ingin apo? Ingin manggaan pulo den sia, eh. Ah, iyo. Mamanggaan den playboy gitu, eh. Ah, iyo. Kok ka manyakik ati cewek, ang kona mak ang pan. Adiak ang kok ado tino kona deh tu. Ha. Luruih se lah jadi urang, sadangkan luruih ang jadi urang lah. Tak usah manggak-manggak den camin. Ah, iyo, kodok-kodok ajo camin. Ah, kodok-kodok ajo camin. Oke guys, jadi itulah keresahan-keresahan kali ini. Kalau teman-teman masih ada yang merasakan keresahan, silahkan di komen. Nanti kami bahas lebih lanjutnya. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Yeah.